Koinei te reihi tuawhitu o te rā, arā ko te taki ngahuru mā rua, 250 mita. Kei te ara tuatahi ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū o Ngāti, o Ngāti Porou. Ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Rito, ko Raglan Area School, ā, ko Te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā kei te ara tuawhā. Ko Te Kura o Ngāruahinerangi, ko Ngā Taiātea Wharekura, ā, ko Hamilton Girls kei te ara tuawhitu. Ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Rangiāniwaniwa, ko Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewai Te Reo kei te ara tuaiwa. Kei te ara tuangahuru ko Onewhero Area School, ko Gisborne Boys High School, ko Wellington High School kei te ara ngahuru mā rua, ā, ko College Te Paopao kei te ara ngahuru mā toru. College Te Paopao a ō tātou whanaunga o Tahiti, he rite tonu tā rātou tae mai ki tēnei whakataetae. Me te pai hoki o te kite i a rātou ia tau, ia tau. Anei e te iwi, ko te whiringa whānui tuatoru tēnei. 13 katoa ngā waka i tēnei reihi. E pakanga ana kia whai tūranga i te whiringa whāiti te ihu. Ki te kore koutou i mōhio ko ngā kōeko ko te rārangi timata tuatahi e kīia ko te rārangi timata um, pōhewa me kī, te rārangi timata tuatahi rānei. Uh, koinei te wāhi tau ai ngā waka i te haki mā. Ā, kātahi kia tū te haki whero ka neke atu ki te rārangi tīmata matua. Ngā haki nui rā. Ko te ara tuawhā e... Kua hipa i te rārangi i tēnei wā. No rolling starts i tēnei tau. Our kaimahi are trying to allow the most fair start. Ko te haki kākāriki tērā kua tū e puta pātahi ana ngā waka 13 katoa i tēnei wā. Kua, kua, kua puta te ihu, Riripete, kei te kite rānei? Uh, ko te āhua nei, uh, e whawhai ana te reina ngahuru mā toru, arā ko College Te Paopao, ki taku nei mōhio. Ooh, tika ana, ko te ara tua ono pea e pakanga ana mō te tūranga tuarua me te ara tuatahi, Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū o Ngāti Porou me Ngā Taiātea Wharekura. 250 mita te roa o te reihi. Ooh, ko te ara tū a Ngahuru mā toru e ārahi ana i tēnei wā. Hamilton Girls High School me Hamilton Boys High School taku mōhio ka tuarua i te ara tuawhitu. Engari ā tātou whakaihuwaka mō te whiringa whānui tuatoru, atu i te ara tuangahuru mā toru, College Te Paopao. Tētahi tohu e mōhio ai a tātou nō Tahiti, ā, rātou katoa e mau hāte roa ana, te āhua nei makariri rawa i konei, ahakoa pea te whiti o te rā, engari anei te whakahokinga whakaaturanga. Ara tuatahi me te ara tuaono i te pakanga mō te tūranga tuarua. Ka tuatahi mai ko College Te Paopao, tuarua ko Te Ara Tuaono taku mōhio. Ngā Taiātea Wharekura tērā. A tātou, o tātou whanaunga o College Te Paopao nō Tahiti, uh, ehara i te mea ka whai tūranga matua i te whakataetae nei, a ko tā rātou kē he whai wheako, nō reira, uh, Ka whai tūranga i te whiringa whāiti, engari rātou ka noho ki te ara tuangahuru mā toru i te nui o te wā. Anei ngā whakaputanga, College Te Paopao ka tuatahi, tuarua ko Hamilton Girls, tuatoru Ngā Taiātea, tuawhā Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū o Ngāti Porou, Te Kura o Te Rito ka tuarima, me Raglan Area School ka tuaono.